Zancı. Va şîme Varto ve birayê Zeytune uca ro. Di domanê Avdila kileydi derê. Neyse verê dukana de xeylî ard. Mi ebe pême teşya cêr. Alê xo de vat se kerim, ma îta gere ma otelê virazim ya. Ma alê xo de va, ma to kereste ardo, kerestê to kotî yo? Ma çemî şuştim kerdo ro. Bekçî ma caverdo şu, bekçî çin o. Juyê Sêgire şono dawarê Sêgire, o kî ley ma der o. Ya. Vanê nêro ti qey şono dawarî, la alê xo de va. Alî va. Bê şo ley kewre va bekçî kerestî ve. Ci rê lazim, ha? Ti dinya pere cêna. Neyse, ma bazar kerd aşma de 6 pound. 6 pound bir şey. Çi de bir şey, 6 pound. Maaşlı da anlaşmış mı? Evet. Amay pêşime. Ma ameyme dewe. Ameyme dewe, şodir ez verê çêr de ma tu do şanena. Zeytune kî uca nêzo çik o, mi dest de, yanî îşte onu qota ser o taşena. Mi dî layik Sêgire vecîya ame. Tayê toraq kero parzun, organê xo pişt ra o. Va selam aleyküm, aleyküm selam. Va, va, tu xêr a? Va, zama şo bekçî ley tu. Zeytune va, lao, lao, tu xapta şu xo şu dawarê xo verde vinde. Çi bekçî na, çi hal o? Hemen anlamış bir. Ya, cîra ya tekî şî.